Ιοράντα, καλώς ορίσατε στη Ρουμανία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο δικαστήριο μου που έγινε χτες. Părinte Sava, bine ați venit în România. Vă mulțumesc foarte mult că ați venit la judecata mea care a avut loc ieri. Να μας πείτε δύο-τρία λόγια τι έγινε χθες από την ώρα σας. Să ne spuneți câteva cuvinte despre ce s-a întâmplat ieri din punctul nostru de vedere. Μας είχατε καλέσει για να παρευρεθούμε ως μάρτυρες υπερασπίσεως. M-ați chemat ca să fiu alături ca și martor al apărării. Οι πατέρες από το Όρος δεχτήκανε την πρόσκληση. Părinții din Sfântul Munte au acceptat această invitație. Και που έχουμε ήδη κόψει το μνημόσυνο, οι πατέρες που έχουν κόψει το E vorba μνημόσυνο. de părinții din Sfântul Munte care au întrerupt deja pomenirea. Και με έστειλαν στη Ρουμανία για να τους αντιπροσωπεύσω και για να σας βοηθήσουμε. Și m-au trimis ca să îi reprezint pe acești părinți și să vă ajut. Διότι εσείς αυτή τη στιγμή κατηγορείστε ότι είσαστε εκτός εκκλησίας επειδή δεν μνημονεύετε. Pentru că dumneavoastră sunteți în momentul acesta acuzat că sunteți în afara bisericii de vreme ce ați întrerupt pomenirea. Γι' αυτό παρόλο ότι κακή κατάσταση των καιρικών συνθηκών ήρθαμε για να βοηθήσουμε την ομολογία που κάνετε κι εσείς. Cu toate că condițiile atmosferice și condițiile de vreme au fost foarte grele, am venit să vă ajutăm în această mărturisire pe care o dați. Αλλά δυστυχώς ενώ τους είχαμε ειδοποιήσει ότι θα στείλουμε χαρτί, είχαμε στείλει χαρτί και τους είχαμε ειδοποιήσει ότι θα παρευρεθούμε. Cu toate că am trimis episcopiei scrisoare prin care spuneam că o să vin la proces, Δεν μας κάνανε δεκτούς. nu m-au primit. Φυσικά χωρίς δικαιολογία Fără nicio justificare και τελείως παρανόμως. și în final, de fapt, nu m-au acceptat în mod ilegal. Διότι ο κατηγορούμενος υποχρεούται να έχει και μάρτυρα υπερασπίσεως αλλά και δικηγόρο. Pentru că acuzatul are dreptul să aibă atât martori ai apărării, cât și un avocat. Καταρχήν ήταν τελείως παράνομο αυτό που έκαναν. Ceea ce au făcut ei întreg consistorul, toată judecata a fost ceva ilegal. Διότι σας καλούν σε ένα δικαστήριο χωρίς να σας προσκομίσουν, να σας δώσουν φάκελο με το κατηγορητήριο. Totul a fost ilegal, în primul rând pentru că v-au chemat la proces fără să vă dea dinainte un dosar cu acuzațiile care vi se aduc. Έτσι ώστε εσείς να μπορείτε να προετοιμαστείτε για ποιο λόγο σας κατηγορούν. Astfel încât să puteți să vă pregătiți și să răspundeți la acuzațiile care vi se aduc. Για να μπορείτε να απαντήσετε. Și să puteți să dați răspuns în fața lor. Αυτά είναι απαράδεκτα. Toate aceste lucruri sunt inacceptabile. Και πρέπει να μαθευτούν από τον λαό, να μαθευτούν να βγουν στο λαό. Și ele trebuie să fie auzite de către popor. Διότι θα πρέπει και ο λαός να καταλάβει ότι έχουμε μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Pentru că poporul trebuie să înțeleagă că în acest moment avem o foarte mare problemă. Μετά την Κρήτη, μετά τη σύνοδο της Κρήτης, După sinodul din Creta, τα πράγματα έχουν αλλάξει. lucrurile s-au schimbat. Ο οικουμενισμός δούλευε υπογείως και τώρα τα τελευταία χρόνια φανερά. Ecumenismul a lucra și până atunci în biserică în mod din acesta subteran, dar acum lucrează în mod vădit. Αλλά τώρα με την σύνοδο της Κρήτης, după sinodul din Creta, την ψευδοσύνοδο να το πούμε καλύτερα, mai bine zis acest fals sinod din Creta, έχουμε μια επικύρωση επίσημα του οικουμενισμού ως την κυρίως θεολογική γραμμή που θα ακολουθήσει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Avem o acceptare oficială a ecumenismului ca linie teologică pe care biserica ar trebui să o urmeze în continuare. Είναι πεδαριώδες οι απόψεις που λένε ότι δεν έγινε τίποτα στην Κρήτη. Sunt inutile și fără sens acele păreri care spun că în Creta nu s-a întâmplat nimic rău. Διότι στην ουσία έγινε μεγάλη προδοσία. Pentru că, de fapt, acolo a avut loc o mare trădare. Είναι μεγαλύτερη προδοσία από ό,τι ήταν τότε στη Φεραροφρονδία, στη ψευδοσύνοδο της Φεραροφρονδίας. Este o trădare mult mai mare decât cea care a avut loc la acel sinod de la Ferrara Florența din timpul Sfântului Marcu Eugeniu. Και έχουμε κατάλυση όλου του Ευαγγελίου και των συνόδων. Și în acest sinod din Creta sunt anulate atât Evanghelia cât și sinodele ecumenice. Η αντίδραση που έχετε εσείς reacția de împotrivire pe care o aveți dumneavoastră είναι η πατερική οδός este calea patristică που ακολούθησαν
όλοι οι Άγιοι μας pe care au urmat toți sfinții noștri. Και αυτό γίνεται σύμφωνα και με τους κανόνες της Εκκλησίας. Și această luptă și această linie este și conform Sfintelor Canoane ale Bisericii. Εμείς ως Αγιορείτες Πατέρες έχουμε ήδη διακόψει την μνημόνευση του Πατριάρχου Βαρθολομαίου. Noi, părinții atoniți, deja am întrerupt pomenirea Patriarhului Bartolomeu, Βασιζόμενοι όχι μόνο στον 15ο κανόνα της Πρώτο-Δευτέρας Συνόδου του Αγίου Φωτίου, bazându-ne nu numai pe canonul al 15-lea al Sinodului 1-2 Trulan din vremea Sfântului Fotie cel Mare, αλλά σε πάρα πολλούς κανόνες της Εκκλησίας μας ci și pe foarte multe alte canoane ale bisericii noastre, και αποστολικών κανόνων αλλά και από συνόδους, canoane atât apostolice cât și de la sinoade, όπως είναι ο 31ος των Αποστόλων, ο 33ος της Λαοδικίας Συνόδου cum este canonul 31 apostolic, canonul 32 al Sinodului de la Laodicea και τόσοι άλλοι που δεν τους θυμόμαστε τώρα și multe alte canoane pe care acum nu mi le amintesc pe de rost. Αλλά τους έχουμε γράψει στις επιστολές που έχουμε στείλει. Însă le-am scris toate aceste canoane în scrisorile pe care noi, ca părinții aghioriți, le-am trimis. Και είναι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσουμε να αντιδράσουμε στην αίρεση που κηρύσσεται πια επίσημα. Și este singurul mod în care noi putem să reacționăm la erezia care acum este acceptată în mod oficial. Δυστυχώς η Εκκλησία της Ρουμανίας, από ό,τι μαθαίνουμε, Din ceea ce am aflat până acum, Biserica Ortodoxă a României όχι μόνο δέχεται την σύνοδο της Κρήτης ως Ορθόδοξη, nu numai că acceptă sinodul din Creta ca fiind unul ortodox, αλλά υπάρχουν και επίσκοποι που vάζουν τους ieriείς τους να ορκιστούν ότι θα την αποδεχτούν τη σύνοδο. și există și episcopi care îi pun pe preoții lor să jure că acceptă sinodul din Creta. Και αυτό είναι απόδειξη ότι για αυτούς ισχύει η σύνοδος. Aceasta este o dovadă că pentru acești episcopi sinodul din Creta este valabil. Διότι όπως ξέρουμε το 22ο άρθρο του 6ου κειμένου της Συνόδου, Pentru că așa cum știm din articolul 22-lea al documentului 6 al Sinodului din Creta, λέει μέσα ότι δεν πρέπει να υπάρχουν αντιδράσεις και πρέπει να γίνει αποδεκτό υποχρεωτικά. se spune acolo Να că, γίνουν αποδεκτές υποχρεωτικά οι αποφάσεις της Συνόδου. se spune acolo că nu sunt permise împotriviri și că toate hotărârile Sinodului din Creta sunt obligatorii, trebuie să fie acceptate de către toți. Οπότε βλέπουμε ότι η Σύνοδος της Κρήτης έχει ήδη μπει σε εφαρμογή. De fapt, vedem că Sinodul din Creta deja este pus, hotărârile lui sunt puse în aplicare. Εμείς ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί Noi, ca și creștini ortodoxi, δεν μπορούμε να δεχτούμε τίποτε, κανένα νεωτερισμό μέσα στην πίστη μας. nu putem să acceptăm nimic nou în credința noastră. Και ακολουθούντας εμπρότης τον Απόστολο Παύλο, și urmând în primul rând pe ceea ce spune Sfântul Apostol Pavel, ο οποίος είναι το στόμα του Χριστού, care este supranumit și gura lui Hristos, που μας λέει ότι όταν κάποιος σας ευαγγελιστεί κάτι διαφορετικό από αυτό που σας είπαμε, να είναι ανάθεμα. el ne spune că atunci când cineva va vesti ceva diferit de ceea ce vă spun eu, să fie anatema. Βλέπουμε λοιπόν ότι η διαχρονική, αν διαβάσουμε την ιστορία την εκκλησιαστική ιστορία, Dacă cercetăm istoria bisericii de-a lungul timpului, η αντίδραση που διαχρονικά είχαν οι Άγιοι μας, όταν κάποια αίρεση κηρύσσονταν, reacția de împotrivire sau de respingere pe care au avut-o Sfinții Părinți atunci când era propovădit o anumită erezie, ήταν να σταματούν την κοινωνία με τους αιρετίζοντες επισκόπους και τους αιρετικούς. Reacția lor era aceea de a opri comuniunea cu episcopii care propovădeau erezia și cu toți cei care erau de acord cu ea. Και αυτό γιατί, για να μην υπάρχει μολυσμός στην πίστη. Și acest lucru de ce îl făceau? Pentru a nu fi întinată credința. Πολλοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτό. Mulți oameni nu înțeleg ce înseamnă lucrul acesta. Όταν μνημονεύουμε έναν επίσκοπο, Când pomenim un episcop, αυτό έχει δύο έννοιες. are două sensuri acest lucru. Θα προσπαθήσουμε να τα πούμε απλά για να καταλάβει και ο κόσμος. Astăzi o să mă spun simplu aceste lucruri ca să înțeleagă lumea. Η πρώτη έννοια είναι ότι ανήκουμε στην τάδε επισκοπή, Ορθόδοξη επισκοπή, που έχει τον τάδε επίσκοπο. Primul sens al pomenirii este că aparținem de o anumită episcopie care este condusă de către un anume episcop. Η δεύτερη έννοια, Ortodox. η δεύτερη έννοια, Al doilea που είναι sens, και η πιο σημαντική, care este mai important, είναι ότι η πίστη του επισκόπου είναι η πίστη που έχω εγώ. este că
credința episcopului este aceeași cu credința mea. Έχουμε κοινωνία πίστεως. De fapt, noi avem o comuniune de credință. Γι' αυτό και τον μνημονεύουμε. De aceea îl și pomenim. Δεν θα μπορούσαμε να μνημονεύσουμε έναν αιρετικό. N-am putea să pomenim un eretic. Όταν λοιπόν ο επίσκοπος, σύμφωνα με το 15ο κανόνα της Πρωτοδευτέρας Συνόδου του Αγίου Φωτίου, În momentul în care un episcop, conform canonului 15 al Sinodului 1-2 Turlan din vremea Sfântului Foție cel Mare, ο οποίος, παρεπιπτόντως, να πούμε ότι πριν 2 αιώνες ο Άγιος Σοφρόνιος Επίσκοπος Ιερουσαλήμων το είχε πει αυτό, είχε γράψει τέτοιο κανόνα. în urmă cu 2 secole, Sfântul Sofron al Ierusalimului a scris un astfel de canon. Ένας τεράστιος Άγιος, έτσι, ο Άγιος Da, un Σοφρόνιος. mare sfânt al bisericii, Sfântul Sofronie. Όταν λοιπόν ο Επίσκοπος κηρύσσει αίρεση γυμνή κεφαλαία, απροκάλυπτα στην Εκκλησία, Atunci când episcopul propovăduiește o erezie cu capul descoperit, adică în mod vădit, τότε και προτού να γίνει καταδίκη του Επισκόπου, προτού να τον καταδικάσει μια συνόδος, înainte ca un sinod să îl condamne pe acest episcop, θα πρέπει να διακόπτουμε την κοινωνία μαζί του, trebuie să întrerupem comuniunea cu el, διότι δεν έχουμε, εκτός ότι δεν έχουμε την ίδια πίστη, είναι ψευδεπίσκοπος και ψευδοδιδάσκαλος. Nu numai că nu avem aceeași credință cu el, dar el nu mai este din acel moment un episcop adevărat, ci este un fals episcop și un fals învățător. Ο κανόνας λοιπόν, εκφράζοντας τη διαχρονική μαρτυρία των Αγίων, Acest canon al 15-lea, exprimând de fapt credința, aceeași credință a Sfinților de-a lungul timpului, μας λέει ότι όταν ένας επίσκοπος δεν έχει αιρετικές απόψεις και τις λέει, τις πιστεύει και τις διδάσκει, ne spune că atunci când un episcop are idei eretice, crede în ele și ni le predă, vrea să ne învețe aceste idei, τότε δεν είναι αληθινός ο επίσκοπος. atunci el nu este un episcop adevărat. Και εμείς έναν ψευδεπίσκοπο δεν μπορούμε να μνημονεύουμε, Și noi nu putem să pomenim un fals episcop. διότι δεν μπορούμε να έχουμε κοινωνία με τον αιρετικό. Pentru că nu putem să avem comuniune, părtășie cu vreun eretic. Διότι ακόμα και αν εμείς πιστεύουμε σωστά, Că și dacă noi credem în mod corect, așa cum trebuie, όταν όμως μνημονεύουμε αιρετικό επίσκοπο, atunci când noi pomenim un episcop eretic, τότε λογίζεται σε εμάς ότι έχουμε την ίδια πίστη με αυτόν. atunci se înțelege faptul acesta că noi avem aceeași credință cu el. Και θα κριθούμε με την πίστη του επισκόπου. Și noi o să fim judecați pe baza credinței episcopului, nu a noastră. Δηλαδή θα κολλαστούμε, όπως λέμε στα λαϊκά, τζάμπα. Adică, așa cum spunem noi mai lumește, o să ajungem în iad pe degeaba. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα, ότι είναι πολύ σημαντική η μνημόνευση για αυτό το λόγο. Είναι θέμα σωτηριολογικό. Din acest punct de vedere, sau din acest motiv, pomenirea episcopului este foarte importantă, ea fiind o problemă soteriologică, problemă de mântuire. Αλλά υπάρχει και άλλο θέμα. Însă mai există un aspect. Όταν εμείς μνημονεύουμε επίσκοπο που κηρύσσει αίρεση, Atunci când noi pomenim un episcop care propovăduiește o erezie, η αίρεση αυτή εξαπλώνεται στην Εκκλησία. această erezie se răspândește în biserică. Αφού δεχόμαστε αυτά που λέει ο επίσκοπος, Din moment ce noi acceptăm ceea ce spune episcopul, δεχόμαστε ότι αυτή είναι και η ορθόδοξη άποψη. acceptăm că de fapt aceasta este părerea ortodoxă, învățătura ortodoxă. Οπότε αυτό παγιώνεται μες στην Εκκλησία ότι αυτή είναι η ορθοδοξία. Și atunci se încetățenește lucrul acesta că erezia este de fapt învățătura cea adevărată în biserică. Έτσι η νόσος, η αρρώστια δηλαδή της αίρεσης, Astfel boala ereziei, αντί να θεραπευθεί, în loc să fie vindecată, εξαπλώνεται στο σώμα της Εκκλησίας και στους πιστούς, ea se extinde în trupul bisericii și în rândul credincioșilor, με αποτέλεσμα τον θάνατο. iar consecința este moartea. Αν δηλαδή εμείς δεν σταματήσουμε την μνημόνευση του επισκόπου, είμαστε και εμείς υπεύθυνοι για την κακοδοξία. Dacă noi nu oprim pomenirea episcopului eretic, suntem și noi răspunzători în fața lui Dumnezeu pentru erezie. Και αυτό γιατί? Și de ce lucrul acesta? Γιατί οι Άγιοι μας λένε ότι έστω και κάτι μικρό να αλλάξει στην πίστη, αυτό είναι αίρεση. Pentru că Sfinții ne spun că și dacă s-ar schimba un lucru foarte mic în credință, acela este erezie. Τώρα στην Κρήτη άλλαξαν τα πάντα. În Creta s-au schimbat toate, nu ceva mic. Άλλαξε το σύμβολο της πίστεώς μας. S-a schimbat crezul. Δεν έχουμε μία Αγία Αποστολική και Καθολική Εκκλησία. Nu mai avem una sfântă, sobornicească și apostolică biserică. Έγινε αποδοχή όλων των προηγουμένων συμβουλίων του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, των λεγόμενων εκκλησιών, που είναι αιρέσεων δηλαδή. Au fost acceptate toate cele pe care le învață așa numitul Consiliul Mondial al Bisericilor, care de fapt este al
un Consiliu Mondial al Ereziilor. Και αυτή τη στιγμή, όπως διατυπώθηκε και στην Κρήτη, στη Σύνοδο, Și în acest moment, așa cum s-a stabilit și s-a hotărât la Sinodul din Creta, οι αιρέσεις δεν είναι πια αιρέσεις. erezia nu mai este erezie. Είναι εκκλησίες. Ereziile sunt biserică, Που έχουμε την ίδια πίστη με αυτούς, care și se spune că noi avem aceeași credință cu ei, αλλά δεν έχει διατυπωθεί με τον σωστό τρόπο. însă ea n-a fost încă formulată într-un mod corect. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ στην ιστορία. Acest lucru nu s-a întâmplat niciodată în istorie să se spună așa ceva. Είναι το απάβγασμα της οικουμενιστικής θεώρησης και της οικουμενιστικής αίρεσης της παναιρέσεως του. Este de fapt un moment de strălucire, de biruință al învățăturii eretice pe care o propovăduiește ecumenismul. Fisica οι αιρετικοί και οι οικουμενιστές προσπαθούν να το παρουσιάσουν ότι δεν έγινε αυτό το πράγμα. Desigur, ecumeniștii și ereticii prezintă faptele în așa manieră, spunând că de fapt nu s-a întâmplat acest lucru. Αλλά και μόνο που δέχονται το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών ως όντως εκκλησιών, dar și numai prin faptul că acceptă Consiliul Mondial al Bisericilor ca fiind într-adevăr un Consiliu al Bisericilor. Και δεν τις ονομάζουν αιρέσεις, φτάνει. Și nu le numesc pe aceste biserici, în ghilimele, erezii, este de ajuns. Δυστυχώς και το επίσημο Άγιον Όρος δεν πήρε σωστή θέση. Din păcate și partea oficială a Sfântului Munte nu a luat o atitudine bună și corectă. Και είπε ότι υπάρχουν κάποιες ασάφειες στα κείμενα που πρέπει να διευκρινιστούν. Și au spus doar că există niște neclarități în texte care vor fi clarificate. Εμείς ως αγιορείτες πατέρες που έχουμε διακόψει το μνημόσυνο του Βαρθολομαίου, Noi ca și părinți aghioriți care am întrerupt pomenirea Patriarhului Bartolomeu, μας ζητήθηκε πώς θα έπρεπε να γίνει η διατύπωση για να είναι ορθόδοξη για τις εκκλησίες. ni s-a cerut să spunem care ar fi formularea prin care aceste texte să fie acceptate, aceste erezii să fie acceptate ca și biserici. Η διατύπωση της Συνόδου είναι εξής, ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία Formularea de la Sinod din Creta este faptul că Biserica Ortodoxă δεν είναι αναγνωρίζει, αλλά αποδέχεται. Είναι πιο χειρότερο. nu numai că, nu că recunoaște, ci acceptă την ύπαρξη άλλων ιστορικών εκκλησιών και ομολογιών, existența, deci ea acceptă existența altor biserici heterodoxe που δεν έχουμε ακόμα κοινωνία μεταξύ μας. Cu care încă noi nu avem comuniune. Ναι. Λοιπόν, περίπου έτσι. Da, cam așa este sensul. Αλλά αυτό είναι το νόημα. Ăsta este sensul textului. Αν θέλαμε να ήταν ορθόδοξο η διατύπωση, Dacă vroiam ca formularea să fie una ortodoxă, θα έπρεπε να ήταν ως εξής. trebuia să fie așa. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, Biserica Ortodoxă, όντως η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία του Χριστού, care este cu adevărat biserica cea una sfântă, sobornicească și apostolică a lui Hristos, γνωρίζει, αποδέχεται, μάλλον γνωρίζει την ύπαρξη, cunoaște că există sau știe de existența ναι, άλλων, πώς να το πούμε τώρα, χριστιανικών κοινοτήτων. Άλλων χριστιανικών κοινοτήτων, μάλλον άλλων θρησκευτικών κοινοτήτων, recunoaște existența altor comunități religioase, deci nu creștine, οι οποίες για την Ορθόδοξη Εκκλησία ονομάζονται αιρέσεις, care pentru Biserica Ortodoxă sunt de fapt numite erezii, οι οποίες αποκόπηκαν από το σώμα της Εκκλησίας, care s-au rupt de trupul bisericii και δεν έχουμε κοινωνία μαζί τους λόγω των πεποιθήσεών τους, λόγω των πιστεύων τους. și nu avem comune cu ei datorită crezului lor și convingerilor lor. Ο μοναδικός τρόπος κοινωνίας μαζί τους Singurul mod prin care noi am putea să intrăm în comune cu ei είναι η επιστροφή τους στην Ορθόδοξη Εκκλησία. este întoarcerea lor la Biserica Ortodoxă. Αποδεχόμενοι τα ορθόδοξα δόγματα, acceptând ei dogmele ortodoxe και απορρίπτοντας τις αιρέσεις τους. și respingând ereziile lor. Περαιτέρω διάλογος δεν μπορεί να υπάρξει. Un dialog mai departe de acest punct nu are sens. Αυτή είναι η σωστή διατύπωση Aceasta este formularea που θα δεχόμασταν, γιατί μια σύνοδος γίνεται για να καταδικάσει αιρέσεις. Pentru că un sinod are loc ca să condamne o erezie. Όχι για να επαναφέρει τις αιρέσεις ότι είναι εκκλησία, είναι μέλος της εκκλησίας. Și nu se poate face un sinod ca el să readucă ereziile și să le transforme din nou, să le recunoască ca și biserică. Η ψευδοσύνοδος της Κρήτης είπε φοβερές βλασφημίες. Sinodul cel fals și tâlhăresc din Creta a afirmat niște blasfemii foarte grave.
Αυτή είναι μία που είπαμε. Aceasta este una dintre ele. Μία άλλη που υπάρχει μέσα και δεν την αναγνωρίζουν οι άνθρωποι είναι η εξής. O altă blasfemie care există în textele din Creta și pe care oamenii nu o cunosc este următoarea. Λέει μέσα στα κείμενα ότι έχει χαθεί η ενότητα των χριστιανών. Se spune în textele acestui fals sinod că s-a pierdut unitatea creștinilor. Και ότι το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών βοηθάει για να ξαναβρούμε αυτή την ενότητα. Și că acest Consiliu Mondial al Bisericilor ajută pentru a se restabili această unitate. Είναι η αιρετική θεωρία περί διηρημένης εκκλησίας. Este teoria eretică despre biserica cea Που διαιρείται. care este împărțită. Este împărțită. Despre biserica împărțită. Αυτό είναι βλασφημία. Este o blasfemie. Η εκκλησία δεν διαιρείται ποτέ. Biserica nu se împarte, despre biserica împărțită, da? Ναι. Deci biserica nu se împarte niciodată. Απλώς αποκόβονται οι αιρετικοί από το σώμα της. Și ereticii sunt cei care se rup pe ei înșiși de trupul bisericii. Deci biserica în sine, αποχωρούν από την εκκλησία. biserica nu se desparte, ei se despart de biserică. Ακριβώς. Και περιμένουμε την επανάκαμψή τους, δηλαδή να ξανάρθουν σε εμάς. Și noi de fapt așteptăm reîntoarcerea lor la trupul bisericii. Αλλά ο Χριστός η εκκλησία δεν παθαίνει ποτέ τίποτα. Dar biserica niciodată n-a pățit nimic rău în sine. Όταν λέμε λοιπόν διηρημένη εκκλησία, πάνω να πει ότι η εκκλησία μας δεν έχει την ενότητα της πίστεως. Dacă spunem biserică împărțită, înseamnă că biserica nu mai are unitate. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο δεχόμαστε ότι και εμείς δεν έχουμε την αληθινή πίστη. În felul acesta, noi am acceptat că nici noi nu avem credința așa adevărată. Είναι η θεωρία των κλάδων. Este de fapt teoria ramului. Ότι όλοι έχουν μέρος της αλήθειας. Că toți au câte o părticică de adevăr. Και όλοι μαζί έχουμε την αλήθεια. Și numai împreună noi toți putem constitui adevărul. Δηλαδή αποδεχόμαστε με αυτόν τον τρόπο În felul acesta noi am acceptat ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν έχει όλη την αλήθεια. că Biserica Ortodoxă nu are tot adevărul. Αυτό είναι μεγάλη βλασφημία. Este o mare blasfemie acest lucru. Στο Άγιο Πνεύμα, στους Αγίους Πατέρες δεν αποδεχόμαστε τις συνόδους. Față de Sfinții Părinți, nu acceptăm sinoadele ecumenice. Καταλύονται τα πάντα, δηλαδή δεν υπάρχει τίποτε πια. Toate sunt distruse și date la o parte. Nu mai există nimic. Το πλήρωμα της χάριτος υπάρχει μόνο στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Deplinătatea Harului există numai în Biserica Ortodoxă. Έστω και αν μείνουν τρεις Ορθόδοξοι, Și dacă vor rămâne numai 3 ortodoxi, αυτοί οι τρεις Ορθόδοξοι θα έχουν την πληρότητα της χάριτος και της αληθείας. acești 3 ortodoxi vor avea deplinătatea Harului și a adevărului. Αυτά όλα είναι μέσα στα κείμενα της Συνόδου. Toate aceste erezii se află în documentele Sinodului din Creta. Πολύ καλά κρυμμένα. Sunt foarte bine ascunse Με τον τρόπο που το διατυπώνουν în modul în care ele sunt formulate και με τον τρόπο που θέλουν να το κρύψουν. și prin modul în care sunt ele ascunse în text. Αλλά αν κάποιος κάνει μια συστηματική και προσεκτική ανάγνωση των κειμένων, Dacă cineva citește cu atenție textele acestea, εκτός ότι θα βρει ότι όλη η θεολογία της Συνόδου διέπεται από την αιρετική διδασκαλία του Ζιζιούλα, în afară de faptul că își vor da seama că toată teologia sau învățătura Sinodului provine din teologia eretică a Mitropolitului Ziziuras, αλλά θα δει ότι εκπροσωπεί τη θεωρία των κλάδων και της διηρημένης εκκλησίας. de fapt aceste texte reprezintă sau sunt reprezentantele teoriei ramurilor și aceleia despre biserica împărțită. Αναδεικνύοντας σαν ορθόδοξη θεολογία τη βαπτισματική θεολογία. Ei de fapt recunosc ca prin aceste texte ca fiind teologie ortodoxă, teologia baptismală. Γι' αυτό και ως αποτέλεσμα όλων αυτών είναι ότι επιτρέπονται πια και μεικτοί γάμοι. Iar ca și consecință acestui fapt este îngăduirea sau permiterea săvârșirii căsătorilor mixte. Αφού οι αιρετικοί δεν είναι αιρετικοί, μπορούμε να έχουμε κοινωνία πίστεως μαζί. De vreme ce ereticii nu mai sunt eretici, atunci putem să avem comunie de credință. Στην ουσία καταλύουν, ακυρώνουν τον 72ο κανόνα της Πενθέκτης Οικουμενικής Συνόδου. În felul acesta este anulat canonul al 72-lea al Sinodului 1-2 Trulan, που λέει ότι δεν μπορεί ένας αιρετικός να παντρευτεί ορθόδοξο, prin care se spune că un eretic nu se poate căsători cu un ortodox. αλλά τώρα μπορεί, επιτρέπεται, διότι δεν είναι αιρετικός. Însă acum se îngăduie acest lucru pentru că mai este considerat eretic. Λοιπόν, είναι και πάρα πολλά, θα μπορούσαμε να μένουμε ώρες για αυτά τα Am θέματα. putea ore întregi să vorbim despre acest lucru Και μάλιστα ως επιστέγασμα όλων αυτών, și ca și ως τελείωμα όλων αυτών, ca și lucru cel mai grav dintre toate, θα λέγαμε ότι το σύστημα που ακολουθήθηκε δεν ήταν το συνοδικό. sistemul care a fost urmat acolo nu a fost cel sinodal.
ήδη αν διαβάσουμε από τον Ιανουάριο στην τελευταία συνάντηση που είχαν για τα προσυνοδικά, ήταν ήδη ψηφισμένα τα κείμενα. Deja din ianuarie anul trecut, când a avut loc ultima întâlnire presinodală, deja, de fapt, documentele care au fost apoi prezentate în Creta au fost deja semnate de atunci. Ψήφισαν μόνο 10 αρχιερείς. Au votat doar 10 episcopi. Αντί ο κάθε αρχιερέας να έχει την ψήφο του και να είναι αποφασιστική ψήφος. În loc să aibă fiecare episcop dreptul de vot și să fie acest vot decisiv. Και απλώς μαζεύτηκαν εκεί για να πούνε ότι οι αιρέσεις δεν είναι πια αιρέσεις. Ei, de fapt, s-au adunat acolo ca să hotărască și să spună că ereziile nu mai sunt erezii. Οπότε η αντίδραση που έχετε εσείς De aceea, reacția pe care o aveți dumneavoastră και γενικά που υπάρχει σε όλο τον Ορθόδοξο κόσμο, που διακόπτουν οι ιερείς και οι μοναχοί το μνημόσυνο των επισκόπων που δέχονται την Κρήτη, reacție care există în toată lumea ortodoxă prin preoții care întrerup pomenirea episcopilor care acceptă sinodul din Creta. Είναι η σωστή υγιής αντίδραση που πρέπει να υπάρχει. Este reacția corectă și sănătoasă care trebuie să existe. Για να μην μας λογιστεί ότι και εμείς είμαστε αιρετικοί. Pentru ca să nu fim considerați și noi eretici. Διότι δυστυχώς όποιος δέχεται τις αποφάσεις της Συνόδου, Pentru că toți cei care primesc, acceptă hotărârile sinodului din Creta, ακόμα και αν λέει πως είναι ορθόδοξος, chiar și dacă spune cineva că el este de fapt ortodox, βρίσκεται μέσα στην πανένωση του οικουμενισμού. el de fapt se află căzut în panerezia ecumenismului. Δι' αυτό το λόγο και εμείς, επειδή ο αγώνας αυτός δεν είναι μόνο για την Ελλάδα και για το Άγιον Όρος, De aceea și noi, pentru că această luptă nu este doar pentru Grecia și pentru Sfântul Munte, βρισκόμαστε κοντά σε όλους τους αγωνιστές που μας καλούν για να στηρίξουμε τον αγώνα τους. ne aflăm, suntem alături de toți cei care luptă și vrem să-i sprijinim în lupta aceasta. Και μάλιστα ετοιμάζουμε τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου, μια πανορθόδοξο κληρικολαϊκή σύναξη. Și pregătim la sfârșitul lunii februarie, începutul lunii martie, o sinaxă pan-ortodoxă de clerici și monahi, που καθηκόντως, δηλαδή είναι καθήκον μας, a cărei datorie θα καταδικάσουμε τη Σύνοδο της Κρήτης, ότι δεν τη δεχόμαστε, ότι είναι αιρετική, θα το αποδείξουμε. Este să condamnăm sinodul din Creta și să dovedim că el este eretic. Και θα γίνει μαζική διακοπή μνημοσύνου όλων αυτών που θα παρευρίσκονται εκεί. Și va avea loc atunci întreruperea pomenirii din partea tuturor celor care vor fi prezenți la această sinaxă. Δηλώνοντας declarând aceștia ότι εμείς δεν αλλάζουμε τίποτα στην πίστη μας, că noi nu schimbăm nimic în credința noastră, δεν δεχόμαστε τη Σύνοδο την αιρετική nu acceptăm sinodul cel eretic και αποδεχόμαστε όσα μέχρι τώρα ίσχυαν στην Ορθόδοξη παράδοση. și acceptăm tot ceea ce a fost până acum valabil în Biserica Ortodoxă. Pater Sava, μας είπατε προχτές για κάτι που έγινε στην Αγγλία με έναν Ορθόδοξο ιερέα και θέλω να μας